Нам улууһугар бастакынан бүтүн Россиятааҕы «Сирень Победы» диэн акция ыытылынна. Ол курдук урукку кэмҥэ сэрии буойуттарын сирень сибэккилээх көрсөллөрүнүү улуус киинин Кыайыы скверигэр ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ анаан Дьокуускай куорат ботаническай саадыттан 10 сирень сибэкки маһа олордулунна. Үөрүүлээх түгэн үллэстэ эдэрдиин эмэнниин улуус бары олохтоохторо кыттыыны ыллылар. Маны тэҥэ Кыайыы государственное бюджетное управление бүтүн Россиятааҕы уонна Саха Республикатыгар историческай памятниктары харыстааһын обществоларын бэрэстэбиитэллэрэ эҕэрдэ тыллаах, бочуоттаах ыалдьыттарынан буоллулар. Көлүөнэлэр сыллар ааһыахтара, көлүөнэлэр солбуллуохтара. Ол гынан баран кыайыы өйдөбүлэ биһиэхэ хаһан баҕарар иҥэн сылдьар. Ол иһин эдэр ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ бу сүрдээх оруола улахан, суолтата дириҥ. Онон биһиги эдэр көлүөнэҕэ тириэрдэн туран, бүгүн бу оҕолорбут кыайыы болотунатын таһаараннар, эмиэ тэҥҥэ тутаннар, биһиги бу көҥүл олохпут иһин олохторун толук уурбут, онно кыргыспыт, сэрии талааныгар хаалбыт буойуттарбытын кэриэстээммит, кинилэр ааттарын үйэтитэргэ бу аналлаах акция буолар.